Hey, what's up and welcome. I am Matthew Msingati and I am your script doctor from Dimbaza. Namhlanje sizothetha ngetopic ebaluleke kakhulu endicinga uba i-TV yaseMzantsi kule mihla iyayiphazama. Amabali aseMzantsi apleaser wonke umntu but not the writers themselves. Ndithetha ngantoni? I am going to speak about a storytelling tool which is a premise. South African television stories today, they are not rooted from a great premise. Yintoni i-premise? Phambi koba singene deep kwi-premise, mandikuthathe ndikubuyisele embo. Sikhule sibaliselwa amabali otyakalashe nomvolo ngoomakhulu. Kula mabali sasiwabalisela, there was something that was very important eyenza la mabali abe long and lasting, eyenza la mabali abe memorable, and that was a message. Message meaning what you are trying to say. It's very important. It's very close to a premise. La mabali odyakalashe nomvolvo ayengashutwa ngeekhameras ezinkulu, ayengeshutwa nge-high definitions, but kodwa ayehlala apha and aye-memorable simply because they were built on a great premise. I-premise singathi ngumyalezo. Yintoni ke ngoku i-premise? I-premise luluvo lombhali, yindlela umbhali ubomi abubona ngayo. It's a unique perspective. It's a certain window from which the writer is viewing life. That is a premise. So uyibona njani i-premise? Xa ibhalwe phantsi ingangathi iliqhalo i-premise. So masingene ke ngoku deep kwi-premise. Mhlambi ingayintoni umzekelo we-premise? Xa ndizawubhala ibali elithi ubomi, mhlambi i-premise yam ingathi, ingaba impumelelo yimigudu nemizamo okanye yimiphumela? Abanye abantu bathi impumelelo yimiphumela. It doesn't matter what you do as long as you are rich and famous and living the Joburg dream, okay? But kubanye abantu akunjalo. Abanye abantu bathi as much as ndiyifuna laa mpumelelo, kodwa I want to pay the price. Ndiyafuna ukuzibona, ndizama, ndikhula, ndiba ngumntu ongcono. So i-perspective yam mna ndingumbhali ndithi impumelelo yimigudu nemizamo, ayiyo imiphumela. It is not the end but the means. It is what you do now that matters, because what you do now can make you successful or not. So nangona le premise ndingayibhalanga in a very nice, short and sweet, concise way or sentence, but kodwa ndicinga uba umxholo wale nto ndithethayo uyandiva. Ingaba impumelelo yimigudu nemizamo okanye yimiphumela? That is a great promise. Uzibona njani as umbhali xa une-great promise? I-promise that is very powerful yenza le nto. Qala mandikukhumbuze, as umbhali ubhalela ii-audiences, ubhalela abalandeli, ubhalela ababukeli, ubhalela abalesi okanye abantu abazawufunda ibali lakho. So this means this is a community, okay? So a great premise splits the community into two. If ibali ozalithetha bonke abantu bavumelana nalo, you are setting yourself up for failure. Lizoba weak, lizawubhora. For instance, eSouth Africa sinorhulumente mhlawumbi izikhalazo zethu othatha ixesha ukuzimamela. Well, we all know that, and that is it. So ibali lakho ayiselobali ngoku liyi-situation. We know it, and unless maybe you are coming with something different, but ikuzasixelela into yobana urhulumente sometimes uthatha ixesha ukuhoya izikhalazo zabahlali, then we know that, okay? So ndizama ukuthi it's very important xa uzoqala ibali lakho ucrafte a great promise. A great promise splits the audiences into two. It's either abantu bayavumelana okanye bayaphikisa. Omnye umntu angangavumelani nam xa ndisithi impumelelo yimizamo nemigudu. Bakhona abantu abaphila ubomi olo hlobo abathi mna I just want to get rich. I want to be rich and famous and that's it. It doesn't matter how I get there, by hook or by crook. So xa ujongile, i-premise is rooted on human belief system, what we hold dear in our heart, what life means to us according to our experiences.
Amabali asemzantsi akwi-television, oGenerations, oGqeberha, oIthonga, you name them. Umbhali uplease everyone but not himself. Akanayo a perspective, akanayo a window from which he is viewing life. La mabali uthi xa wabukele kwi-television ufasebana liphelile, but xa uzibuza uba belizama ukuthini awungekhe ulichaze, simply because i-writer ifeyile kwi-premise. Ndingumsingathi Hlazo and I am your script doctor from Etimbaza. Uba ungafuna ndikuncede ngescript sakho, nge-television show yakho, ukuyireviva, ukuyenza ibe nomxholo, ibe ne-meaning, ibe ne-purpose, it must be rooted from a great premise. Please don't forget to DM me. I am Singathi Hlazo, your script doctor from Etimbaza.